Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe ndetse n'imiryango yanyu. Ndizera yuko weekend yagenze neza kuri mwebwe mwese abakunzi ba B-Info ndetse na B-Info Plus. Hariya mu bwami bwa Twigwaneho ibintu ntabwo bimeze neza cyane gose. Turabona ibitero by'indege segira abadereva za FARDC zagabwe mu bice bitandukanye. Se hariya gusa turaza kuraba no mu yindi micungararo aho kwa FARDC yagabye ibitero ku birindiro vya Twigwaneho hamwe na M23 bari kumwe na Red Tabara. Ibyo byose ni nyuma yaho M23 yari yatangarije abasirikare babo ndetse n'abakunzi babo yuko ata bitero by'indege za drone bazongera kubona za FARDC kubera yuko zose bazituririye hariya Ikisangani ku kibuga c'indege ca Bangkok. Ayo niyo makuru tuje kurabira hamwe muri kano okanya. Ariko imbere yuko ndiyabashikiriza uwo dukurikirana uteragira sabone, ndagusabe ubikore buno nyene kugira ngo uzoze uri kurikiranira amakuru yacu uko tuyashize ku rubuga umwanya ku mwanya, ariko kandi unadufashe no kwagura umuryango wa B-Info ndetse na B-Info Plus. Ikibanza c'iteka kiduhuza twebwe na mwebwe ni commentaire. Tuze guhera muri commentaire kugira ngo tuze kuhaganirira kuri bimwe n'ibindi, mutwunganire amakuru twa tutamenye naho nyene muze kuyashira muri commentaire kugira ngo abadukurikirana baze kuyabona. Imbere yuko twinjira mu kiganiro cyacu nyezina, ni mu nkundire ndabacishizemwo buno butumwa bw'umuvandimwe wanje hama cyo twibandaniriza n'ikiganiro cyacu. Woba wifuza gukorera hanze y'igihugu? Hariho benshi tumaze gufasha kuronka akazi muri Dubai. Woba wifuza kuba muri bo? Biroroshe cyane. Tubafitiye ubuzi bukurikira: ubwubatsi, construction, ubushoferi, driving, gushikana ibintu ku mukiriya, delivering, gukora mu bubiko bunini bw'amasosiyete, warehouse, gucunga ingo, amasosiyete n'ibindi, abo twita abasecurity n'ibindi. Hejuru y'ivyo tubafasha kuronka visa mu buryo bunyarutse kandi bworoshe. Mufise ico mubaza, twakure kuri +971 50 88 13 005 canke +257 79 90 29 73. Kuronka akazi muri Dubai biroroshe kandi biranyaruka. Hasigaye amahitamo yawe. Mu bwami bwa MRDP Twigwaneho Red Tabara hamwe na AFC M23 baherutse guhura n'akaje karamana. Mvuge ko bari mu yabira, bariko barahura n'ibitero by'indege za FARDC. Twovuga ko ari bitero biremereye cyane gose kandi biriko birabera ahantu henshi hatandukanye. Ahantu babwira mu gace ka Mutunda, Rubemba, Karongi, Bucumbi hamwe na Bijombo. Aha niho indege za FARDC ziriko zirakorera akazi ka gisirikare. Bamwe n'abandi bati FARDC yarahiye irarengwa yuko atakintu ciswe umugwanyi cyangwa se umuroberi asubira kugaragara hano cyane muri Sud Kivu. Niyo mpamvu turiko turabona inyuma y'ibitero by'amazimisi 5 hariya muri Fizi tubonye kandi noneho batanguye indwi n'ibindi bitero biremereye mu buce butandukanye. Ibi bitero biriko birabera muri buno buce mu gihe novuga chef d'état major wa MRDP Twigwaneho ariwe Sematama aza yaramaze guhunga, ahunze bino bitero nyene vya madrone biriko birakogwa na coalition ya FARDC hamwe naho mu gace bita Karonge nako Karenge na Rurenge hamwe naho bita Rubarati, Ruhuha na Marimba ndetse na Masango. Aha naho nyene kwa FARDC yagavye ibitero biremereye cyane gose ku birindiro by'inyeshamba za Twigwaneho Red Tabara bari kumwe na AFC M23, aho amakuru dufise atubwira ko ibirindiro byabo byose byaturiwe na coalition ya FARDC. Gusa magingo yani turamenya ibyashoboye kononekarira, ariko muze kugumana natwe umwanya uko uza kugenda turaza kubashikiriza ibyashoboye kononekarira muri bino bice mpejeje
kubamenyesha n'uruhombo rero rudasanzwe ruriko ruragaragara ku ruhande rwa Twigwaneho ndetse na M23 na Red Tabara, kubera yuko ibi bitero by'indege biriko birakorwa hano ku birindiro byabo biriko birica abasirikare babo benshi cyane gose, ariko kandi n'ivyononekara cyane gusumba n'ibigwanisho bari bazanye bibaza ko ari utura bozokoresheje kuza baramanura zino ndege zitagira abadereva ndetse na za Sukhoi Su-25. Mu makuru dufise bariko bigamba bavuga ko baza bamaze kwibika ko ibigwanisho rutura ndetse yuko n'indege zohirahira zikaduga mu kirere bazozimanura. Ayo niyo makuru ariko aravugwa hariya muri bijya bice, ndetse nkoresha imvugo mu bwami bwa MRDP Twigwaneho Red Tabara hamwe na AFC M23. Ibi rero bitero by'indege biriko biraba, novuga ko ari nko kwitamba ku muvyimba igisirikare cy'u Rwanda RDF, ni nyuma yaho bari baherutse gutangaza ko atakindi gitero na kimwe c'indege zitagira abapilote canke amasukhoi Su-25 kizongera kuba hano mu burasirazuba bwa Kongo, ngo kubera yuko bariko bigamba bavuga ko aya masukhoi yose n'amadrone babirasiye hariya ku kibuga c'indege ca Bangkok hariya Ikisangani nimba ntiyenzire mu ntara ya Chopo. Aya makuru rero bamwe n'abandi barayumvise, bica bituma igisirikare cy'u Rwanda RDF nabo bacuditse bagira umwete, bagira morale, kubera ko bari bafise amakuru yuko atandege za FARDC zizokongera kubarasa, kuko nizo batinya cyane zababangamira mu kanyisase zahuta abasirikare benshi. Kuri uyu munsi rero turiko turabona ibindi bitero ndetse bikomeye cyane gusumba ivyo bigeze kugaba biriko birakoreshwa indege zitagira abapiloti. Ubuhoho baravuga ko ari izindi ndege shasha leta ya Kongo yoba yazanye canke baca barucira barumire. Twarababwiye yuko iki gisirikare cy'u Rwanda kirakomeye cyane ku mbuga ngurukana bumenyi, niho novuga ko bafise inguvu nyinshi cyane gusumba ku mirongo y'urugamba. Mwarabonye ingene bagenda bakwiragiza ibihuha ijya nino ndetse bakabisakaza isi, kandi bazi neza yuko aba ari ibinyoma. Aya makuru twayabashikirije inyuma yaho bigambye ko bagavye ibitero n'indege zabo zitagira abapilote z'ubwiyahuzi zo bita drone kamikazi. Leta ya Kongo yo yaciye isohora itangazo byihuse iremeza ko ico gitero mu by'ukuri cabaye, mugabo izo ndege z'igihugu cy'u Rwanda atakintu na kimwe zigeze zonona, kubera ko bazirashe zitarashika aho zategerezwa gushika. Ni nyuma yaho leta z'ubumwe za Amerika zaciye zerekana neza yuko zijya ndege z'ubwiyahuzi igihugu cy'u Rwanda cakoresheje mu gushaka kugaba ibitero hariya Ikisangani zahagurukiye mu birindiro vya MONUSCO birimwo abasirikare b'u Rwanda hariya muri Centrafrique. Murumva yuko igihugu cy'u Rwanda gikomeje kubesha cyane, ariko kandi kinishira n'akagozi mwizosi. Reka rero ndangirize iyi nkuru yacu ngaha. Ni inkuru ya mbere twashikirije kuri uyu munsi wa mbere w'indwi. Kumbure mugumane natwe, turaza kubazanira ayandi makuru atandukanye ku mirongo y'urugamba, amakuru y'ubusesanguzi ndetse n'ayandi atandukanye. Mukomeze rero kugira aho muba mwubahwe. Ciao ciao.